Apussarisseruttorpoq, illuikkiornissannullu eqqarsaateqaruit unnuk manna immaqa isumassarsisinnaavutit, tassami illuikkiortartumik pulaartoqarpugut. Illeq una sapaatip akunnera filmiliortarnermut tunngasumik sammisaqallattaasussaavoq. Taamaattumillu aamma unnuk manna filmiliornermut misilittagallit pulaartoraagut. Kiisalu nipilersukkaminik saqqummersitseqqammersoq aamma pulaartoralugulu tusarnaartissavaatigut. Februaarip 16-ianni Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa maanna pulaartoraakka filmiliornermut ekspertit Malik K. Jørgensen. Aa, paarlatta. Isigeriarit. Pipaluk K. Jørgensen, Malik Kleist, kiisalu illuikkiornermut aamma eksperteq Valdemar Geisler. Tikilluaritsi. Oi. Aammattaaq aallakaatitsinitta naajartuaarnerani saqqummersitseqqammersoq Ida Kleist, Sika, pulaartoriumaarparput, naggataagullu appisimaarfigiumaarpaatigut. Pulaartugut siulliit, Valdemar, illit siullermik. Illuikkiorneq qanga aallutilerpiuk? Immaqa aallaqqaasiullugu takornarissani sammigallarama 90-ikkut aallartilaarnerani Akilinermiillunga nunajummi, Iglunimmi, taakaniitillunga tikeraarlunga sisoraatinik qisunnik atoriarlunga immaqa illoqarfik qimallugu sisoraarlunga siumornikuugakku illuigaq. Assut alutorilerlugu qanillattorlugu tassa paasiullugu, suli atugarineqartoq. Tassa immaqa taamani tiguartippunga assut. Aap. Taanna isuma. Aap, oqaluttuarpallaalinnginninni uterfigeqqissavatsigit. Ilissimi massakkut sulerivisi, filmiliortartuuvusi, Pipaluk, immaqa illit siullermik? Tassa massakkut Unoq Film aallartikkakku. Tassa selskabit nutaaq uanga filmiliortartunut ilitsersuisortut produceritut namminersorpunga. Kisianni saniatigut aamma Polarama Greenland aallartikkakku. Tassa taanna production service filmimut soorlu international filmproduktionit suleqatigalugit, Emilie Hertling Pienaar suleqatigakku aamma. Pissanganaq. Assut. Illimmi Malik ullumikkut sulerivit? Tassa filmiliamik tullia inaarsarpara. Naammassiliivippoq. Sivisungaatsiartumik suliarinikuugakku. Kisianni naammassilerpoq. Qatsitilillarlugulu. Ja, illuikkiortarneq siullermik sammissavarput. Valdemar, illuikkiorneq oqarputit ilaat 90-ikkunni tiguartiffigilersimallugu. Taava qanoq kingorna qanoq iliorpit? Qanoq aallartippit? Tassa taamanili sananngilanga. Kisianni 2008-mi Norgemi 8-minngaanniit 13 najugaqarlatsiarnikuugatta. Taava tassani eqqaajallaata naatsiivitsinni sanagama. Tassa taanna aallarniutaavoq. Nammineq isumannik napparpara. Taava taassuma kingorna ukiut tulleriit tassa soqutigaluttuinnarlugu taava qanoq sananeqartarnera taanna assut tassami paasiniartuaannarnikuuara, soorlu Avanersuarmi imaluunniit Akilinermi sanariaatsiat sapinngisamik assigalugu sanarusuttuaannarlugu. Aa, sooruna tassami soqutigilersimaviuk illuikkiorneq? Imatut annerusumik eqqarsaatinninnikuunngilaq aallartikkama soorlu Norgemiikkatta. Kisianni nalunngilarput soorunami maani uagut nunatsinni kuusinnerusumik soorlu najugaqartugut takornartaavoq nalunngikkaluarlugu ila illuikkami qanga najugaqartoqartarnikoq. Ima. Aap. Aallartinnialeravit oqarput ila naatsiivissinni siulleq sanasimallugu. Arlaatigut assigiinngissuseqarpa naatsiivimmi suliarigakku taavalu massakkut tassami suliarisarnera? Suu, tassami taamani aallartikkama aput isumutappoq. Karsilioqqaarlunga, immeqqaarlunga, manngersaqqaarlunga, unnuiseqqaarlugit taakkua aputit sanasarpakka, taanna pisariulaartorujuuvoq. Akerlianik soorlu nunatsinni ila toqqaannartumik tigusinnaavugut pilattuinnarlugit. Aap, oqarput tassa sila apeqqutaasarsimassooq ila taakkua naatsiivissinni imermik imerteqqaarlugit. Kisianni nunatsinniuna qanoq, sila qanoq ikkaangat ajortartoq immaqa iluatsittartoq? Immaqa atukkat pitsaanerpaajusarput tassa issilluartillugu, taavalu aamma aput manngertoq anorimik katersuunnikoq, tassa taanna maluginialaarlugu ataavartumik itissusilik, tassa taanna pitsaanerpaajuvoq, soorlu tupinnanngitsumik soorunami Avanersuarmi nunavullu avannaarpiaani tassa taanna atugaanikuuvoq. Soorunami orpeqannginnamik ila taamaammat tassa periarfissatuarivaa ukiukkut taanna tassa najugarisarlugu. Aap. Taava ila silaannaq nalunngilarput allanngortuaannartoq. Arlaatigut maluginiarnikuuiuk ukiut ingerlanerini taakkunani aput allanngorartoq? Ukiut ilaanni aput tikinnerusarpoq immaqa arlaatigut maluginiarpiuk? Suu, tassami aput toqqaarnerani oktobariminngaanniit ila tassa taanna allanngorarnerujussuaq taanna immaqa akulikinnerusutut oqaatigisinnaavara. Allaat soorlu Nuummi januaarimi siallertalernikuuvugut. Taamaammat utaqqisarpunga februar aallartilaarnerani nalinginnaasumik nunarput issittarami ila. Taamaammat tassani aallartikkajunnerusarpunga, tassami issinnera nalaarlugu. Aap. Taava sila qanoq ikkaangat, immaqa aput qanoq ikkaangat tassa ajunngiffaaritsumik sanasinnaasarpiuk? Maani Nuummi tassa najugaqarlunga sanasarfiga sumiiffik aalajangersimasuuvoq. Tassa quasussuup kujataatuinngaanniit qulaatungaani sanaffigisarpara taanna tassa anorimik iluliumaneq aporteqarnikkaarujussuaq. Tassa 3-4 meterimik ititigisartoq. Taanna nappaaffigiuaannarpara. Kisianni soorunami tassa sumiluunniit aput ajunngippat, manngerpat, tassa pitsaanerpaajuvoq. Taamatut sanagaangavit, nammineq unnuiffissannik sanasarpit immaqaluunniit tassa sananiaannarlutit? Ukua siulliit eqqaassanngikkaanni massakkut tamatigut sanasarpunga unnuiffissanik. Taavalu aamma soorunami aappertarpara, pingatsertarpakka aamma mikinerumaanik isersimaarfiinnartut sanasat. Ukua unnuilluni sanaakka tassa immaqa inuit pingasut sisamat tallimaasinnaapput, tassami inissallit. Aap. Yes, tassa massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut, qanoruna illunnguusiortoqartartoq, ilanngutassiaq Valdemarip illuikkioriaasianut tunngasoq, takulaariartigu. Valdemar Geisleri illuikkiorniartilluni illuikkiorfissami aputeqarluartumiinnissaa manissumiinnissaalu pingaartittarpai. Tassa una illunnguusiorfiga nuna aput, tassami toqqarnikuuara aputeqarnikkaarisorujuugami ima anorimik. Taamaammat taanna sanaffigiuaannarpara, immaqa 3-4 meterimik ititigivoq aput, taanna una sanaffigisartagara. Apulli ukiumiit ukiumut allanngorartarpoq. Ukiumiit ukiumut allanngoralaarpoq aput. Ilaanni tassa tummarlugu manngaarittarpoq, tassa aallarteriaannaasarpunga. Kisianni soorlu assersuutigalugu ukioq manna Nalunngilarput decembarimi siallerlunilu issilerlunilu taamaaleqattaarami, taamaammat aputit qalleq immaqa 30 centimeter missaani minnerpaamik piiaqqaarlugu qaavaniittoq. Taava anguara 50 centimeter missaani ataavartumik manngertoq. Taanna tassa piiaaffigalugu. Illuikkiorniarnerminilu nivaataq Savik pilattuullu pingaarnertut atortorisarpai. Tassa siullermik taanna sanaffissara apputaajaarlugu sapinngisamik manikannersoq. Ima nivaatat soorunami pisarialerujuupput uani. Aqikkaangat aput. Taava soorunami piiaalluni pilattuutit atortarpakka. Taavalu aamma ukua inissiternerianni pilattuut savissuarlu tassa atugarivakka. Sapinngisaminillu Avanersuarmiut Akilinermiullu illuikkiortarnerat isumassarsiorfigisarpai. Tassa sapinngisamik qanga ila siuligut immaqa Avanersuarmiut Akilinermiullu sanariaasia imatut allanngornagu imminut malittumik sanasarpara qummut. Taamaallaat soorunami uku atortukkat allaanerupput. Unalu illuikkiaq maani pinngortitamik kusanaqutaaginnarani aamma atorluarneqartarpoq. Amerlanertigut siniffissatut sanasarpakka. Assigiinngiiaarput una sanaara massakkut angineq inunnut tallimanut immaqa naammannguatsiarpoq. Taava aamma tassa issiavilersinnaasarpakka nerriviit tassa qanorluunniit sanasinnaavakka. Alliit anginerupput taava qummukaarnermi milliartorput taamatut. Illuikkiortarneralu ukiuni kingullerni nuannarineqalersimavoq. Illuikkiaanilu unnuisartut amerliartorput. Arlallit ilikkarpaat sukkasoorujussuarmik. Taava tassa oqarnittut sanagaangakku sinittarfinngorlugu, tassa soorlu siorna weekend tamaasa sinittoqarpoq. Ila aamma ulluinnarni tassa taamaallaat nalunaarunik. Valdi, illuikkiornerit tassa takoqqammerparput maani Nuummi. Nassuialaarsinnaaviuk Nuup suatungaani nerpiamiuna illuikkiortartutit? Una illoqarfiup immikkoortortaqanngorput, immaqa taanna taagaanni taava qummut aqqusineqarpoq. Tatsip tungaanut Qallussuarmut. Taanna tigunagu saamiata tungaanut qummut quasussuup qaavatut nalaanut immaqa qeqqata 300 meter missaani qatsissusunik sanasarpara. Una aamma pinerullugu immaqa tassa 3 grader missaani nillernerulaarsinnaagami ila taava seqineq sakkortusippat immaqa tassa iloqutaalaarluni. Aamma nipaattumiilluni ila qimalaarluni illoqarfik. Qanoq taanna nassaariviuk, taanna sumiiffik? Arlaatigut ujartoqqaarpiuk sanaffissaqqittoq immaqaluunniit? Suu, tassa sananiarlunga isummerama, tassa ukiumi Nuup eqqaani tamaat tassami angalasarakku. Kisianni eqqarsarlunga ila angerlarsimaffitsinninngaanniit qinngutsinni imatut qanikannersoq, imaluunniit aamma ungasippallaanngitsoq, taanna nassaarisimavara. Aap. Tassa takusinnaavagut assimi uani aputikullassuit imaat pilattorlugit ikkussortarpatit. Oqimaassimassaqaat taakkua aputit? Suu, tassa ukua aallartinnerani alliit oqimaalaartukasiusarput. Kisianni maani Nuup silaannaa malillugu ississusaa ila issinnerpaajunnik ajorami taamaalilluni qummut iliorarnerani milliartortarput. Imatut issittorsuuneq ajoratta taamaammat atalluarniarneri killeqalaartarput qutsinnerpaaffiani. Aap. Tassa takusinnaavarput aamma inuit unnuisarsimasut. Taavalu oqarputit unnuisoqallattaasartoq. Massakkut qanoq ippa, aamma unnuisoqaannavittarpa? Tassa siorna immaqa weekend tamaasa tassa uani immaqa filminnguami tassa taavara. Taava alutorineqarnera annertusiartorpoq qujanartumik, aamma uanga taanna siunertarivara ila, ilikkarluarneqarnissaa aamma meeqqanillu aamma. Aap. Tassa qanoq piujuaannartinneqarnissaa pingaartitsigiviuk? Arlaatigut iliuuseqarpit soorlu ingerlateqqinnissaa eqqarsaatigalugu? Aap, tassa qujanartumik, soorlu assersuutigalugu, ilinniartitaanermi, qanoruna. Sulisoqarnermi qanormaanna taanna ilinniartitaanermut. Kultureqarnermullu. Aqutsisoqarfimminngaanniit saaffigineqarama. Aap. Taamaattumik sanarusunnginnersunga, soorlu taakkua oqarnerattuut ilitsersuutinnguamik sanarusullutik. Taama akuersaarakkit soorunami tassa taakku ikiortiullugit tassa sanavugut. Tassa tamanut ilitsersuutinngortussaassaaq. Taava aamma massakkut soorlu assersuutigiinnarlugu Hans Lyngemi atuartut aamma saaffiginikuuaannga, sammisaqarami aamma milluikkamik tunngasunik. Tassa taakku aamma ikiugarivakka. Aap. Tassa ilisimaneqariartorpoq. Tassa taava aqagu ila tredje klassit illuikkioqatigissavatit. Suu, tassa meerarpassuit tassa 40 sinnerlugit. Kakkaak. Ikiortissanik ulikkaarua immaqa imaassinnaavoq naammassiartusi. Tassa aamma illoqarfiit ilaanni illuikkiorputit. Tassani kikkunuku ikiortigigitit? Takusinnaavoq massakkut assimi Inuk Hostel silataani illuikkiorsimasutit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk kikkut ikiortigineritit inuusuttunik ikiorteqarputit? Tassani sanalerama qujanartumik Inuk Hosteliminngaanniit tassa taakkua oqarama tassa nappaaniaruma ikiorteqaruma pitsaanerpaajussasoq. Taamaammat taakkua tassa ingerlaannarlugu eqqaavaat Ilisimatusarfimmi atuartut ikiortigisinnaallugit. Taamaammat taakkua takkuttoqarpoq. Taakku iloqutaasorujuupput aamma. Torrak. Jaa. Qujanarujussuaq imaallaat paasisaqalaarpugut. Ilissimi Malik Pipalullu. Arlaatigut illuikkiarneq misiginikuuisiuk misilinnikuuisiulluunniit? Naa. Kisianni eqaluinnilluta ataasiarluta tassa tusarpara qanoq iliortarami kisianni naluakku aamma maani taama sanaaqerlutik kisianni suli uanga misilinnikuunngilaq. Malik illimmi? Ja, naa, naa, uanga misilinnikuunngilaq. Kisianni eqqaamavara meeqqat atuarfianni atuarlunga kisuararsuullunga. Atuaqatigimmi angajoqqaasut aqerlaat sanagunartoq taava alakkaripput. Tupigusukuluurlutik taamanikkut. Kisianni taamaallaat illuaqqanik sananikuuvunga meeraallunga. Aa, immaqa makkua soorlu assaannariarlugit pulaffigisinnaasat. Ja. Aa. Tassa massakkut illuikkiornermi filmiliornermut ikaarsaarpugut. Pipaluk, maannakkut suliassavit tullia, sunaasoruna? Amerlaqaat. Kisianni uanga nammineq filmiliara, kisianni aamma immaqa ukiut marluk manuskriptiliorama. Taava ukioq manna 2020-mi ilanngukkama Imaginative-imi Screenwriting Talent ukioq ataaseq manuskriptiliorluta suleqatigaluta Canadarmiut, Hawaii'miut, Netflixi suleqatigalugit. Taava iluatsikkakku una manuskripti filmi tullianut assorujussuaq sananikuullugu, ila tassami ukioq ataaseq ikioqatigiilluta tamatta. Naammassivara. Kisianni suli ilaanni aamma malinnaluunngilaq. Imaat. Aa. Kisianni naammassivoq. Taava aamma produceriuteqarama Canadaminngaanneertut. Red Marrow, Alethea Barrel, taanna sanaanikuugamiuk, Angry Inuk producerigakku. Taava aamma Stacy Alluk, Jason Rileylu. Taamaammat massakkut tassa manuskripti naammassivara. Sumununa tunngasut taanna ukioq ataasersuaq allassimagit? Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Jo, tassami filmi qanoq, sådan periodefilm, ila tassa 90-ikkormiut taava ullumi tungaanut. Aa, 90-ikkunni ullutsinni, ulloq manna tikillugu. Aa, kisianni maani Nuummi. Kisianni ila Islandimiippoq, ila Canadamiippoq. Kisianni tunngaveqarami soorlu kammalaatit marluk. Tassa perornikuullutik maani Nuummi 90-ikkunni taava aamma taakkua, qanoq. Kan ikke sige så meget endnu. Ilumoortumik kisianni. Taava isiginnaarsinnaanngussavarput sukkut. Netflix oqarput allaat suleqatigisimallugu. Ja, tassa imaattoq taanna manuskripti tungaatigut. Kisianni soorunami maani nunatsiminngaanniit aamma tapersersornikuugamik, aamma maani filmiliortussaagatta taanna neriuppunga ukioq manna. Tassa corona apeqqutaavoq. Kisianni neriuppunga aprilimi, tassa oorit ilimagaa misilissavara, kisianni oorit tamarmik Canadamiittussaagamik taava maani atorlugit soorlu taamatut. Kisianni politikkiuvoq. Aa, kisianni nassuiaruminaappasippoq tusaasinnaavara. Ja, kisianni soorunami ilaat massakkut filmip tullia neriuppunga 2022 naammassissasoq. Pissanganaq. Mali, illit Qaqqat Alanngui filmiliornikuuvutit, Qaqqat Alanngui. Taava nummer to-at qanoruna atilik taama sumut killippa, naammassiliivikkunarpusi? Ja, naammassiliivipparput kiisami. Alanngut Killinganni taamatut ateqarpoq. Tassa ukiorparujussuit taanna suliariniarsarinikuuarput, imaluunniit suliarinikuuarput. Eqqaamavara manuskripti siullerpaamik naammassisoq, version siulleq 2014-imili. Taava tassa taanna ila soorlu Pipa oqaatigisaa ukua aningaasanik ujarlerneq, suleqatissanik ujarlerneq tamakku tamaavisa nalunartorujussuusarami filmiliornerup silarsuani. Taamaakkami ilaannikkut, qanoq planlæggernikuugaluakkagut assigiinngitsut, eqqusoorsinnaasarput taavalu maattoqqissinnaasarlutik, uteqqittarsinnaallutik. Kisianni tassa taamani suliarivara Alanngut Killinganni manuskriptia taavalu utaqqisitallalaariarlugu taava uterteqqinnikuuarput, taava ukiut kingulliit pingasuugunarpoq sulissutigiinnavinnikuuarput taanna massakkut naammassiniarnissaa. Aap. Eqqartorpallaalinnginnerni pangersilaartariaqassavakka, tassa qilanaartuutigalugu massakkut taanna Qaqqat qanormaa? Alanngut Killinganni. Alanngut Killinganni takulaassavarput. Inuuteq. Taamani illuup eqqaani qivittut ivaaffigigatsigit. Soormi uteqataanngitsutit. Tikkili. Naggami ilerfiarpara. Nipaannersuarli una kisimi. Aatsaaseq inersuaq taallermagu qisuariaraluarpunga angumeringittoorlugulu. Paagaluarpara artorparali. Saassavimmik timera kapoorpaasequtserlugu. Naggataani ilisimajunnaarsillugu. Toqullunga. Toquunga. Qiiaammineq. Mali qanoq ippa taanna takoqqilaarlugu? Tassa pissangaamertarpunga saqqummernissaa eqqarsaatigalugu. Qaquguuna saqqummerniartoq? Tassa nalunartua. Pilersaarutiginikuugaluaratsigit immaqa tamassi missaani februarimi, marsimiluunniit saqqummernissaa. Kisianni tassa aamma corona pissutaalluni uninngagallassooq. Immaqa uatsinnut akilersinnaanerussagami, filmertarfiit nalinginnaasumik ammasinnaalerpata soorlu ulikkaavillutik isiginnaariartoqarsinnaanissaa taanna utaqqeqqaartariaqarunaratsigit pitsaanerussagamik uatsinnut. Aap. Nalunngilarput qaqqat alannguat immaqa amerlasoorpassuit isiginnaarnikuuaat. Tassunga attuumassuteqarsimassooq immaqaluunniit arlaatigut allaanerussuteqalaarpoq una nummer 2. Ja, attuumassuteqarpoq. Illuara uani teaserimi takuarsi. Kisianni tassami oqaluttuarpallaarsinnaanngilanga aamma. Kisianni attuumassuteqarpoq soorunami. Vi er totalt hemmelighedsfulde. Ja, ja. Aappi. Tassa eqqartorpallaannginnerani. Qanga filmiliortarneq soqutigilerpiuk? Qangarsuarli. Eqqaamavara qassinik ukioqarnerpunga filmit nuannarilereerakkit. Taava apersortikkama filmiliutimik pisigama. Taava kammalaatikka marluk pinngitsaaliusallugit. Naa. Nammineq aamma nuannarigamikkit taava pinnguarerujoratsigit filmeeqqanik sanasaqattaarpugut taamanikkut. Siullermik immaqa taamatut aallartinnikuuvugut. Taava kisianni ukiorparujussuit imminut upperinikuunnginnama. Taava allaat tamaani KNR-imi suligama teknikeritut suli imminut upperinanga. Kisianni immaqa taamanikkut sofaappalaartumi taakku kortfilmiusassuit pinnguaasaqattaarnerani takusinnaaleriartorikku, okay, soorlu ila sanasinnaassagunarluta. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Qanga sofaappalaartoqarnerpoq. 2002, 3. Taamani. Aa, naa. Aap, femmikkut, seksikkut aallartilaarpoq. Naa. Qanga tassami filmiliortarneq taanna ukiorpassuit taava aallutereerpat. Arlaatigut suut unammillernartut eqqaasinnaavigit? Ulikkaarpoq. Listi takingaarmi immaqa taasinnaanngilaraluunniit. Soorlu pingasut taassagukkit. Annertunerpaaq ilaa soorunami aningaasartaa. Tassa taanna ilaa pineq tamaavisa oqaatigisarparput Pipakkullu. Soorlu massakkut tapiisarput fondini, kisianni soorlu uagut filmiliatsinni budgetsit ilaa naammakkunanngilarluunniit tassunga. Soorlu 2 millioniunnguatsiartut tunniuttarpaat. Alik? 2,9. 2,9. Uagut soorlu Qaqqat Alanngua siulleq 2,1 millioneqarpoq. Tassa isumaqarpoq ukiut arlallit qinnuteqaqattaartariaqarpugut filmiliorniarutta. Taamaanngippat soorlu Pipa iliorneratut nunanut allanut suleqatissarsiortariaqarpugut. Taavalu tassami taamaasiortariaqarpugut. Aap. Sunamiuna filmiliornerup nuannequtigigaa? Tassa immaqa oqaluttuanik taakku pinnguartitsineq ilaa soorlu oqaluttuaminngaanniit iluameersunngorluni. Taanna tupinnalaaqigami allariarlugu oqaluttuaq taava soorunami sivisusaraluarpoq proces kisianni ukiut marluk pingasut qaangiukkaangat immaqa takusinnaalerlugu skærmersuarmik imaattoq inuttaqavilluni pisoq. Taannartaa immaqa. Taavalu filmi takutikkaanni inuit qisuariartarnerat taanna. Taanna immaqa taakkuusimassapput. Aa. Qanormi ingasak. Massakkut avannarpartilaassaagut, tassa Aasianni filmiliornermik nuannarisallit ilagaat Ivik Brandt. Filmiliornerullu iluani soqutigisai pillugit suleqatitta Pauli Wielip apersoriartorpaa. Inuusuttunnguaq 17-inik ukiulik ulluinnarni torrak fashionimi sulisartoq aamma sunngiffimmini arsarnermik soqutigisalik Aasiammiu Ivik Brandt sulinermi saniatigut filmiliorneq soqutigisarivaa. Nittartakkakkut YouTubemi takuneqarsinnaavoq Ivik Production. Iviup nammineerluni videoliani aamma suliani saqquminerutikkusullugit Ivik Production pilersissimavaa. Assersuutigalugu kulturitsinnut aallussisut saqqumivallaanngimmata taavalu immaqa soqutigineqarpallaaratik. Taava kulturerput nittarsarusullugu imaluunniit assigiinngitsut Kalaallit Nunatsinni ajornartorsiutit imaluunniit sukujussuit saqqummiukkusullugit taavalu uanga qanoq misiginera eqqarsarnera saqqummiukkusullugit Ivik Produktioni sanasimavara. Tamakku saniatigut aamma inuunermut eqqarsartitsilersinnaasut filmeraliarissallugit soqutigisarivaa. Kalaallit Nunatsinni misigigama pisariaqartoq ajornartorsiutigut eqqartorluarneqarnissaa imaluunniit qanoq ililluta ingerlariaqqissinnaanitsinnut filmeraliarissallugit soqutigisarpakka. Assigiinngitsut taavalu stemningsfilmikujussuit imaluunniit assigisaallu. Taamaattumik uunga kulturitsinnut tunngasut allanngortikkusukkaluarpara uatsinnut aallaaviginerulerluta. Kisianni imaanngitsoq qangatut inuuniarsarisugut. Kisianni kulturimut aallaaviginerullugit filmit assigiinngitsunik sanarusuppunga. Aamma takorluugarivara. Aamma suliakka assigiinngitsut takorluukkakka piviusunngorlattaalernikuupput. Aamma operationsimi piviusunngorumaarput takorluukkakka. Tassa fokusigissuartut. Ivik meeqqat atuarfianni tredje klassimi atuartuulluni mobiliminik videoliorluni aallartisarsimavoq. Taamanikkulli aallartikkakku unittuullattaasaraluarlunga ineriartornera sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Taava kiisa maanga killippunga suli aallullugu. Taava ineriartorninni assigiinngitsut atortut pitaariartornikuuakka pisariaqartitakka. Taava taamaalillunga ineriartungaatsiarnikuuvoq massakkut suliakka kusatsikkaluttuinnarlutillu nuannersigaluttuinnarlutik. Ivik Brandtip pilersaarutigivaa nunatsinni pisimasut piviusulersaarutitut suliaralugit filmeerannguatut isiginnaagassiarisalernissaat. Piorsarsimassutsikkullu suliallit soorlu piginnaanilippassuit siammarterlugit saqqummiuttalernissaat. Taava una alla takorluugarivara aamma siunissami soorlu filminik sanarusullunga Kalaallit Nunarput arlaatigut ajornartorsiutaa aaqqikkusullugu immitsinnut tatiginerulerusulluta soorlu kulturerput aallaaviginerulerusullugu. Piorsarsimassutsikkut massakkut nukittoorsuit soorlu saqqumminerutilerusullugit. Tulliani takussuugut, neriuppunga paasinartoq, qujanaq. Pipaluk, takuarput inuusuttoq Aasianni. Taamatut soqutigisalik. Oqarpoq kulturikkut filmiliat taavalu ajornartorsiutinut tunngasut nunatsinni filmiliatigut takutinneqarpiarneq ajormata aallartissimalluni. Illit qanoq isumaqarpit? Torrak, ilumoortumik pisariaqarpoq aamma taamatut inuusuttuaqqat kulturip tungaatigut kisianni aamma oqaluttuakkat nutaat ilaa taava aamma ukiorpassuit uanga aamma taanna ingerlatinnikuugakku filmip tungaatigut uanga nammineq aamma oqaluttuarput pingaarnerpaajuvoq. Taamaammat aamma taakkua aningaasat tungaatigut suli qaffasinnaapput ilaa suli annertoorujussuugami, aamma ingammik saniatigut taanna Panorama aallartikkatsigu takusinnaavarput, soorlu massakkut suleqatigalugu taakku Borgen til Netfliximi tv-serier suleqatigiinnikuugatsigu aamma ilaa taakkua oqaluttuaq aamma maani nunatsinniittoq ilaa. Taava aamma filmi alla, ilaa produktion angisoorujussuit maanngartarami kisianni imaanngilaq soorlu uagut oqaluttuakkagut siuneqartut kisianni taamaammat maani nunatsinni pingaarnerpaajuvoq aamma tapersersorsinneq soorlu taanna inuusuttuaqqamut immaqaluunniit malikkunnut uatsinnut ila uanga nammineq oqaluttuakka nutaat takutinneqarlugit imanngaanniit maani nunatsinni. Kisianni aamma avataani ila i hele verden. Så, ja. Ja. Taperserpara assorujussuaq taanna. Aap. Suna amigaataasoraasiuk soorlu tassami filmiliornerup silarsuaani? Tassa massakkut soorlu qaffernikuugatta ila tamatta aamma ilikkartaqaratta aamma. Kisianni aamma ila taanna filmværksted massakkut maani Nuummiippoq. Ila soorlu taanna Ivimmut inuusuttuaqqamut qaffassinnaallugit filmi suliarneq suua. Ila. Neriuppugut aamma soorlu Aasianni Sisimiuni aamma ammarsinnaallunilu. Aamma saniatigut soorunami suliarpugut uagut filmit tungaatigut aamma ila tassami, vi vil så gerne have så mange med som muligt, ila ilinniartussaagamik. Kisianni amigaateqarami soorunami, uden hele tiden at snakke om penge, ila kisianni ima ilumoorpoq, ila filmit ila tassami, suliarinerit akisoorujussuupput. Suu, filmit tamarmik, ila maaniunngitsoq, ila nunatsinni taamaattoq. Kisianni i hele verden, ila takusinnaavarput taakku Hollywood-filmit ilaatigut 500 millioner kroner, ila taama akeqarami, ila taava aamma Danmarkimi, ila soorlu 416 millioner filmimut ukiumut aningaasateqartut, ila. Taava uanga maani oqaluttuarusukkaluarlugu taava 2,9 million filmiliortartut immaqa quliuvugut, ila quliuvugut, ila quliugatta, sådan mere mindre professionelt, ila. Taava tamarmik filmit tungaatigut 100.000. Ja, agguarlugit taakkua. Ja, ja, 100, lave en film for 100.000. Ila. Kisianni ila uanga aamma massakkut suliarput soorlu Canadamut ila Iqaluimmiittut Nunavukkormiut taakku suleqatigalugit taava aningaasat taakaninngaanniit maanga atorlugit ila kisianni taanna aamma politikkeruvoq. Kisianni. Ja, soqutiginaraluaqaaq. Ja, ila. Skal ikke hele tiden kun handle om penge. Valde, illimmi assiliineq nuannariviuk? Assiliineq? Ja, soorlu aatsaannguaq takuarput. Ja, tassa aamma uanga nuannarinnarlugu tassa videoliulaartarpunga nammineq isiginnaagassannik. Aap. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, imaallaat aamma illuikkiornermut tunngasumik paasisaqarneruvugut. Issu. Ja. Kujavartissaagullu tassa Qaqortumi assiliinermik soqutigisalik Niklas Isaksen assiliisaqattaaleruttortoq malinnaavigilaarparput. Assiliisaqattaarneq. Aamma assiliisaqattaarneq. Tassa 17-inik ukiullip Niklasip nuannarilluagaa. Qangarnisakulu assiit atortarnikuuakka. Assiit assileqattaaginnaavallunga anaanaga assileqattaarlugit. Assiit soqutiginikuuakka alliartorlugit. Niklasip meeraanerminiit assiliivik ataasiaannarnani tigusarsimavaa. Unalu assiliivik Niklasip Qaqortumi ukiut pingasunngulersut matuma siorna workshoppertoqarnerani videolaminik takutitsinermigut eqqorpaa. Eqqorikkulu ilinnialerpunga, massakkut ukiut pingasut ilinniareersimavunga assiliineq. Assiliivillu qanoq ilinniarneraa apeqqutigaara. Assileqattaaginnarlunga kammalaatikkallu assileqattaaginnarlugit taava YouTubekkut ilinniartarlunga. Taamatut ilinniarpunga. Assiliisartunik isiginnaasalluni nuannarisaanut aamma ilaavoq. Siullerpaamik YouTubekkut isiginnaartarnikuuakka assiliisartut. Pikkigillugit taamaakkusuttarlunga. Soorlu oorissarsiutigalugit. Kisianni Kalaallit Nunaat assiliinermut imaalaarami. Kikkulli assiliisartut nuannaartorinerai Niklasimut apeqqutigaara. Mark Rosing, Malik Kielsen, taava Tuluit Nunaanniit Peter Mikanernik, tassa taakku pikkigisakka. Assilisarpaat dramatiskerpasitsit soorlu, kamaapasitsit, ingasappasilaartut. Ja, oqaannaraanni soorlu filmini takusartakkapput. qalipaatilersornerat taamatut pikkunarsorlugit tassa taama. Eqqigaranikuuara aamma taanna linse. Assiliinermik misilittaallualerami imminut assilineq aamma misilittagaanut ilaasimavoq. Unalu asseq ima nassuiarpaa. Narsamiillunga ikaartarfiup ataani uanga imminut assiligama. Stativ ikkeriarlugu. Ikaartarfiup ataaniikkama tårnileq. Tassunga imminut assiligama una atorlugu. Taava naseqqagama kiinai ersinngivinnginnami taartumiillunga. Taava tununni qorsooqi tungiorpasittoq ima atisakkallu kisimi saqqummiinerlutik. Tassa taanna assigisara pikkunarnerpaanngitsoq imminut assillugu. Assiliisartunngorusullutik soqutiginnittut ima siunnersorumavai. Assiliit akisuallaartariaqanngilaq. Iluamik atorluaraanni soorlu makkuku mikinerit. Iluamik atorluaraanni kusanartukulummik assiliisinnaapput. Akisusariaqanngilaq. Aamma imaat ilaasa akikitsuaraanni akiinertarpaat. Linse immaqa apeqqutaaneruvoq assiliitiminngaanniit. Aamma mobiili atorneqaannarsinnaavoq kusanartukulummik assigiimmik. Uanga mobiilikkut assigisarnikuunngikkama kusanartukulummik. Una nassanngitsoorpaanga. Aallakaatitsivimmi aamma allamik pulaartoqalerpugut, tassa erinarsortartaalliortoq erinniortoq Ida Kleist, tikilluarit. Qujan. Illit assiliineq filmiliornerluunniit arlaatigut aalluttarpiuk? Imatorsuunngitsoq, immaqa killormuunerusoq assiliitillungalu. Taavalu Ulanaq Ingemann suleqatigeqqammerpara. Kisianni soorlu nammineq assiliillunga imaluunniit filmiliorlunga oqaatigisinnaanngilara misilittagaqarfigalugu. Aap. Malik Pipalullu takoqqammerparput kujataarmioq, assiliinermut soqutigisalik. Qanoq eqqarsarpisi? Torrak. Taamatut inuit saqqummerariartortut alutornaq nuanneq takullugu. Pipaluk illimmi? Ja, tassa nalunngilarput aamma nunatsinni massakkut ila takusinnaavarput soorlu taamani qaqqaalinnguit saqqummerlutik siullerpaamik taama, qassit 10.000 inuit maani Nuummi takuneqartut ila taamaammat massakkut tassa nu der bølge for alt det arbejde, du har lavet. Ila tassami, ila tassa taamaappoq. Ja. Kisianni aamma nuannertorujussuugami soorunami. Ja. Aap. Siunissamut qanoq arlaatigut filmiliornerup silarsuaanut tunngasumik neriuuteqarpisi? Soorunami neriuuteqarpugut, ila neriuttaraluarpugut tapersersorneqarnerunissaq. Aamma uagut tapersersorneqarutta aamma isumaqassaagami aamma ukua inuusuttut tapersersorneqarumaartut. Soorlu uagut produktioninik sanasinnaavugut anginernik, ila taamaasilluta aamma inuusuttorpassuit tamakkua qanoq tigusinnaavarput nassataraluillu. Soorlu qanga Marki taamaalinikuuvarput, massakkut Marki nammineq filmiliortarpoq torrattorujussuarnik, ingasattorujussuarnik. Aamma taakku inuusuttut ila eqqaavaa Marki taamaasilluni. Tassa taanna ila anginerujussuanngussagaluarpoq taamaasilluni ineriartorneq sukkanerusumillu immaqa aamma pisinnaanngorluni filmiliornerup silarsuaani tamaani. Pisariaqartorujussuugami soorunami. Tassa filmværkstediuteqaratta massakkut aamma taakku inuusuttuaqqat immaqa aamma maligassiuisoqarami aamma Malikkunnut ila taava uanga aamma allaaneruvoq soorlu aamma isiginnaartitsisuunnut kisianni manuskriptimi vores historie ila aamma uanga nammineq oqaluttualiat. Ja, oqaluttualiat uanga nammineq sanaallugit ila taanna aamma massakkut soorlu Niviaq Korneliussen ila taanna hendes bog Blomsterdagen, taava aamma Homo Sapiens ila taakkua oqaluttuaq pingaarnerpaajuvoq for de unge inuusuttuaqqanut at spejle sig i det, ila. Tarrarsorfigisinnaanissaanut. Ilumut, ila. Pissutigalugu aamma ila soorlu Netflixertaratta filmeqassit, ila, tamarmik Hollywoodiullutik, ila. Aamma Qallunaat Nunaanni taakku filmiliarit soorlu KNR-imiittut immaqaluunniit DRTV. Kisianni aamma aatsaat hvert tiende år Malik Kleist ila tassami uanga det tog 7 år, ila. Ja. Sivisoorujussuuvoq kisianni aamma imaassinnaavoq ila, qaffannerukkutta tamatta, ila aamma neriuppugut aamma taamaappoq, ila det kan vi jo godt se, ila. Kisianni sukkaneerusunnaagaluarpoq. Aa. Tassa malunnarpoq oqaluttuassaqartorujussuugaluartusi kisianni tamaanga filmiliortarneq pillugu killittariaqaleratta. Qujanarujussuaq maanga oqaluttuariartorsinnaagassi. Ilissilu. Ida Kleist, illit ilisaritilaarniarpatsigit. Tassa saqqummersitseqqammerputit, ja, sikamik atserlutit tassa satsinngorlugu Sika. Soormitaava una Sika? Soormitaava una Sika? Tassa ilaqutakka tamarmik sikamik taasarpaannga. Ida mellemnavnerivara. Sikkerninnguarmik ateqavikkama. Taava Sikkerninnguaq naalisarlugu Sika taama taatittarama. Taava ima bandiliulerluta eqqarsarmat Sika atortassavara. Taava logoliulerluta S atorlugu torragineq ajuleratsigu. Z misilikkatsigu iluatsilluni taava taamatut pinngorpoq. Aa. Erinniornermut taalliornermullu soqutiginninnerit qanoq pinngorpa? Immaqa soorlu allanneq nuannariuaannarnikuugakku, meeraallungalu. Taava aamma erinarsorneq. Taava soorlu siullermik taalliorujortarpunga erinnaqanngitsut. Taava kisianni Danmarkimi nuunnikuullunga, erinarsortalernikuullunga, Københavnimi ineqarlunga pattagiartaarnikuugama. Taava tassani taalliakka erinnalerniarsarisalernikuuakka. Taamani immaqa aallarterusarpoq. Aa. Taava saqqummersitatit suni imaqarpat tassami? Ataatsimik isigalugu. Immaqa ila assigiinngitsuugami pingasut. Siulleq allatut eqqarsarnikuugatta. Taanna akustiskiunerugami livemik indspilligaalluni, qaninneruniassammat. Taava allamik misiliirusulerluta, maannakkut soorlu elektroniskimik iseriartornerusugut. Bandeqatikkalu taanna soqutigigatsigu aamma pinnguarissallugit. Aa. Erniinnaq apersoreerukku tassa tusarnaartittussaavatsigit tuluttut. Illit taalliat erinniallu. Sooruna tuluttut taalliortarpit? Misigisimasarama kalaallisut qallunaatulluunniit taallioraangama qanillerujussuartartut oqaatsit ersarinnermik. Taava soorlu tuluttut oqaatsit tunuani toqqorsinnaanerugama. Kisianni aamma kalaallisut sapinngisamik taalliortarpunga. Nassataqartarpugut erinnanik taallianik kalaallisoortunik nipilersoraangatta. Aa. Taamatut erinnioraangavit taallioraangavit, suminngaanniit isumassarsiortarpit, arlaanninngaanniit isumassarsiortarsimaguit? Taalliakka tusaagaanni tusaaneqarsinnaavoq soorlu nuannerpallaanngitsut, tassami misigissusiminngaanniit takkuttuaannarput. Taava tassanngaanniit pinngoriartortarlutik. Aa. Taava tusagassarput Deep Oceanimik ateqarpoq. Taanna qanoq nassuiarsinnaaviuk, nassuiaatissaqarpa? Takorlooruminartittuaannarakku seqinnersumik apisoq. Silalu taamaakkaangat Ole Corneliussen oqaluttualiaa seqinnersumik apisoq. Eqqaajuaannarakku. Taannalu oqaluttualiaa seqinnersumik apigaangat. Inuup arlaat imminut pisarisimassooq, tassa imaappoq imminorsimalluni. Tassa taanna aallaavigaa. Aa. Appisimaartussaagavit maani nikueqqulaaraluarpakkit piareersariartorniassagavit. Aa. Qujanarlu apersorsinnaagatsigit, qilanaarnaq erinniataalliallu tusaanissaa. Qujanaq. Nikuinnassaatit. Aa. Ja, Malik Pipalullu. Ilissi tusaaligarput pissanganarpa? Ja. Ja. Pissangalaarpoq. Imaat, arlaatigummi saqqummersitsereerput Malik illit. Ja. Arlaatigut saqqummersitsilluni qanoq misigisimanarnersoq eqqaamaviuk? Ja, pissanganartaqaaq. Soorunami inuit qanoq tigussaneraat, nuannarissaneraat. Tamarmik misigereernikuuakka nuannarineqartaavoq aamma nuannarineqanngitsoq. Pissanganartorujussuusarpoq, soorunami pikkunaatsoornalaartarpoq nuannarineqanngikkaangamik kisianni. Nuannersorujussuusarpoq aamma. Taava CD-qarallarmat suli CD-qalaaraluarpoq kisianni taanna tigummillugu ilaa. Massakkut streamingimi saqqummertut takullugu aamma alutornartorujussuusarpoq. Yes, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Tassa aallakaatitsinerput naanialissavarput. Pulaartugut illuikkiortartoq Valdemar Geisler aamma filmiliortartut Pipaluk K. Jørgensen, Malik Kleistilu qutsavigaagut. Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat Ilulissani illup iluani isikkamik arsaattoqarnissaa aamma filmiliornerup silarsuaa takusaqarfigissavarput. Kiisalu nerisassat peqqinnartut pillugit pulaartoqarumaarpugut. Pulaartorput Ida Kleist Sika maanna appilerpoq. Taassuma appeqatigissavai Maali aamma Jansia, atussavaallu Deep Ocean, takanna unnussiorluarisilu. Floating, slowly drifting on ice cold water, cooled down to a scratch. A quiet diversity, hiding like time skies under the deep blue ocean. You see broken glaciers. Hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? A beautiful bliss, a need for escape. On top of the mountains, it's hardest to be the survivor. They blame the night light, it's out of control. Through life on open water, we missed your sun, but insomnia takes us. Hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? Hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. these cold water cool down to